gitu. Terus tuh wanginya juga bayi banget. Jadi si kecil batuk dan pilek, yuk cobain pakai balsem telon dari Tresno Joyo. Ini tuh balsem anak, bisa dipakai umur 2 tahun ke atas. Ini tuh isinya penuh dan juga manfaatnya banyak banget, buat melegakan pernafasan juga bisa. Rasanya menghangatkan tubuh ya, menghangatkan badan. Isinya ini penuh karena aku sering banget pakein ke anak aku, jadi ini udah setengahnya. Teksturnya juga kayak balsem biasanya gitu. Terus tuh wanginya juga bayi banget, jadi cocok banget buat dipakai ke anak. Terus badannya juga jadi hangat deh kalau pakai balsem ini. Yang mau tahu harganya coba cek di keranjang aku ya, kalian dapat harga berapa, dan komen mau review produk apa lagi. Bye.